Sendah kep carani, meriah ukurta, pulung kita kerina, muji Dibata, peranin si mbaru, desken man baNa, pasu-pasu Tuhan, ulih peraninta. Marilah dagena, si taruhken ulih peraninta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Sendah kerja rani, meriah ukurta. AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Penampat man bandu reh i bas Dibata si erkuasa mereken ulih pendahinndu, i bas Jesus Kristus, si pengasup kam persembahken kegeluhenndu, ras Kesah Si Badia, si mereken kepentaren makeken ulih pendahinndu. Amin. Aminna pe batang ara la erbunga, batang anggur la lit buahna, aminna pe batang saitun la lit asilna, perjuma la rulih gia, aminna pe biri-biri mate kerina, dingen enggo keri lembu i bas karangna, tetap nge aku ermeriah ukur i bas Tuhan, erkiteken Dibata kap si ngkelini aku. Erpalasken Kata Dibata enda. Menaken rani gandumndu. Kenca bage maka bahanlah kerja rani guna pehaga Tuhan Dibatandu, alu maba persembahen ukur meriah man baNa. Buena rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Ermeriah ukurlah i adep-adepen Tuhan, radu ras anak-anakndu, suruh-suruhenndu, ras kalak Lewi, kalak pertandang, anak melumang ras diberu balu-balu si tading i kotandu, lakoken e i bas ingan ersembah si sada e. Jaga maka tetap ikutkenndu perentah-perentah enda. Ula lupa maka nai kam jadi budak i Mesir. Tapi megati kal kita la ndalanken pedah Dibata guna mereken persembahen pengataken bujurta, ulih pendahin si mehulina, erdandanken aru kal ateta kerna keperlun nggeluh. Marilah sibengketi paksa teneng guna ngukuri kelepakenta i bas la ndalanken pedah Dibata. Paksa teneng, mari dagena silakoken. Siakuken kelepakenta alu ngendeken ende-endenta nomor 304 ayat 1 seh 2. Kenca piga-piga tahun dekahna, Aku nadingken Jerusalem, reh Aku mulihken ku kuta e, guna nehken pemere man bangsangKu, bage pe guna nehken persembahen man Dibata. Asum Aku nehken persembahen e, asum Aku nehken persembahen e, kenca dung upacara pembersihenKu, idapeti kalak enda Aku i bas Rumah Pertoton, sanga si ndai labo Aku i tengah jelma si nterem, janah labo lit keributenKu. Seh i jenda kata Dibata si pemena enda. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Selamat wari Minggu. Ya, kekelengen Tuhan, meriah ukurta banci kita jumpa wari enda. Aku enda denga reh ku runggunta, GBKP Runggun Teladan enda, janah enda jadi kesempaten man bangku jumpa ras kam, lako berbagi pengertin kerna Kata Dibata, kerna uga arusna kita nggeluh mehamat man Tuhan. Secara khusus wari enda kita erbahan Pesta Kerja Rani. Palas percakapenta enda ibuat kami i bas kitab bagi si enggo tertulis bas buku Momonta, Kitab Keluaren bindu 23, ogeken kami man banta ayat 14 seh 19. Keluaren bindu 23 ayat 14 seh 19, bagenda kata Tuhan. Telu wari raya si mbelin. Rayakenlah telu wari raya setahun, guna mereken kemulian man bangKu. I bas bulan Abib, bulan tupung kam nadingken Mesir, rayaken Wari Raya Roti si La Tama Ragi, bagi si Kupedahken man bandu. Ula pan roti kai pe si lit ragina kidekah pesta si pitu wari e. Tep-tep kali kam ersembah man bangKu, la banci la ibabandu persembahenndu. Pestakenlah kerja rani, asum ibenakenndu mperani buah pagendu. Pestakenlah Wari Raya Sapo-sapo i bas pengkeri-kerin tahun, asum iperanindu buah anggurndu ras si debanna. Tep-tep tahun i bas wari raya si telu ndai, kerina dilaki la banci la reh ersembah man bangKu, Tuhan Dibatandu. Ula persembahkenndu bangKu roti si tama ragi, adi ipersembahkenndu ka asuh-asuhen. Lemak asuh-asuhen si ipersembahken sangana wari raya enda, la banci iahanken seh ku pepagina erpagi-pagi. Tep-tep tahun, baba ku rumah Tuhan Dibatandu buah page si pemena iperanindu. Ola tanggerken anak biri-biri ntah pe kambing alu lau susu indungna. Terjang jenda, adi bas kalak Israel, pejabuken anak lit ka persembahenna. Tubuh anak lit ka persembahenna. Banci lembu, banci kambing. Enggo ka anakta kegalangen di umur tertentu, lit ka persembahenna. Diberu, e pe melala persembahenna, tergantung siklus bulanenna. Tangtangna ia jadi singuda-nguda, lit ka persembahenna. Kerina ban kalak Israel lit persembahenna. Ku juma, mulai nuan, paksana erbunga, rani pertama, rani terakhir, bena tahun, ujung tahun, tah kai deba persembahen kalak Israel enda. Bahkan setiap nuan-nuan, seh buena jenis tanaman kalak Israel si berhubungan dengan persembahan. Aku bingung kang aku. Kurang sen nge Tuhan enda maka mbue kal banna pos persembahen kalak Israel enda ateku. Uga nge Dibata enda maka suruhina kalak mbahani persembahan. Kita lebih sekali mencoba menganalisa. Akapndu kurang sen nge Jahwe maka lewat banna 30 jenis persembahan Israel? Si pake lebe nalarta, kurang dahin nge Dibata, kurang enda stok i surga, kurang nge duitna Jahwe, kade Dibata nge enda kurang maka seh buena persembahan kalak Israel. Enca iteliti kami, ternyata fokus persembahan adalah latihan berpikir. Latihan berpikir untuk apa? Gelah manusia fokus ku hal-hal tertentu yang membawa kebaikan bagi dirinya secara pribadi, bage pe membawa kebaikan man kalak si deban. Kalak Israel lit telu musim besarna. Lit sekitar 16 jenis sinuan kalak Israel. Tiap musim mereka menanam hampir lima ku enem jenis tanaman. Alu bage, kalak Israel enda ilatih untuk cerdas, nalar mengelola alam, rikutken musim dan situasi. Enem sinuan ikuasai kalak Israel setiap musim. Ganti musim, enem ka sinuan. E lenga hewan. Kira-kira terampil nge akapndu kalak Israel enda erjuma tah la? Adi 16 banci kuasaina. E maka ola atendu mamang kalak Israel ngadi wari enda iang bangsa si jeniusna. Sebab 16 jenis tanaman kuasaina mulai anak-anak sampe saitun. Kita nuan kentang saja la tamat-tamat, ce jore ateta nggeluh. Janari logikana. Kalak Karo menca pirasatna, asal lego. La erbuah sinuanku, gereja ka pe lanai. Kolekte pe ketek. Oke. Iperalatna usur musim ran erga untuk la ersembah man Tuhan. Kalak Israel iperalatna musim untuk meningkatkan pola penalaran. Jatah du bedana. Adi kita kalak Karo asal lit tantangen, e dalanta mengeluh. Adi kalak Israel lit je tantangen, e dalanna erlajar. E maka wajar nge kalak Jahudi ngasa gundari disebut sebagai bangsa terjenius di dunia. Kam gua biasa bandu. Wari enda enggo metahndu kam jenius tah lang. Asal lit jelma la bagi ukur, lit cuaca la bagi ukur, lanai gereja. Lit jelma la siakap cocok, lanai ta PJJ. Jangan sebut diri bangsa Allah lah. Bangsa Allah itu setiap ada tantangan, main nalarnya, bukan mengeluh. E maka jago kalak Jahudi enda. Gundari gia dahndu perang-perang Israel Iran ah. Tukur kalak Israel pesawat Amerika, mungkin gelarna F-22 Raptor atau F-35 Raptor. Babana ku Israel, robahna jadi F-35 Adir. Kalak Amerika pe lanai angkana pesawat kai ah ndai. Modifikasina 10 kali lipat lebih jago, bage. Labo tukurna, si tukurna lit kakna lemahna e pandang-pandangina. Bas lemahna e tingkatkenna 10 kali lipat. Seh maka kalak Amerika pe lanai tertalukenna pesawat buatanna sendiri. Sebab modifikasi kalak Israel. Itu gaya hidup orang Israel. I ja nari rehna enda, ididik ia sejak awal sebagai bangsa yang kreatif di tengah tantangan. Kerja rani enda enggo perintahken Dibata mulai padang gurun, ja akapndu logikana. Kai kin akapndu man peranin padang gurun ah? Israel lenga ndekahsa ndarat arah tanah Mesir, lenga ndekahsa ngelewati Laut Merah, lanai ndekahsa enggo suruh Tuhan ia erban persembahen. Adi sipake nalarta la kap main e. Kai kin akapndu perani padang gurun ah, tanah pe lenga jelas balengna, jong pe lenga erbunga, cina 3 bulan maka erbuah, adi rimo 2 tahun setengah, adi nuan sawit 3 tahun. Kai kin akapndu suan erbuah, e denga kel ia ngepar Laut Merah. Nggak ada mau dipanen. Tapi enggo iatur Dibata cara berpikir kalak Israel. Di tengah kesulitan itu, sudah ada latihan berpikir, latihan rohani, latihan spiritual. Gelah bangsa enda kelak ketika sampai di tanah perjanjian menjadi bangsa yang hebat. E maka persembahan si isuruh Dibata i padang gurun, si pertama kal, bukan memanen apa yang kita tanam saja. Labo mperani kai si paksana si suanken bas masana pagi ku tiga. Sebab konsep berpikir manusia secara umum, kita menanam, piga-piga bulan nari ku tiga. Sekian persen kari kupersembahken man Dibata, e konsep berpikir jelma. Adi Dibata ngajari kalak Israel, si ipindo Tuhan e adalah apa yang sudah Tuhan tanam dalam diri kita. E maka ersembah nomor sada filosofina adalah bersyukur. Bersyukur ningen e, si kira kerina kai deba enggo ban Dibata bas geluhta. Bas perdalanen geluhta enggo pulahi Dibata Israel Mesir nari, pulahina ia i Laut Merah, tarohkenna ia i padang gurun, berekenna manna, berekenna roti. Jadi bersyukur bukan setelah kita panen dari usaha kita. Bersyukur adalah mengumpulkan perbuatan baik Tuhan, hitung-hitung, kataken bujur man Tuhan. Coba, sedekah enda gua kin carata berpikir ersembah. Ku tiga kam lebe, atau jadi pegawai kam lebe, dat gaji maka berekenndu man Tuhan. Itu kan pekerjaanndu. Pekerjaan Tuhan gua bandu ngitung. Bersyukur itu adalah menghitung pekerjaan Tuhan, bukan hitung pekerjaan kita saja. Kai kin deba akapndu enggo bere Dibata man banta geluh enda. Danak-danak kita enggo asuhina mulai la ita beluh erdalan, Mulai kita la beluh cari makan, enggo taruhkenna nande ras bapa mbesur-mbesuri kita seh maka bagenda ita kibulna. Ise pe la tek anak teladan enda musil, nen pergalang ndai kerina. Me bodi tubeless kam buena, mesera kesipna. Kenapa aku pe la pultak-pultak? E kap bodi tubeless ningen e. Lihat betapa besarnya perbahanen Tuhan banta. Enda, adi sungkunndu kari ahli psikologi, enda teknik berpikir paling baik. Orang banyak depresi karena menunggu apa yang belum datang, menunggu apa yang akan tiba, nimai-nimai si langa reh, stres. Kalak Israel ilatih engkira kai si enggo bere Dibata bana. Je bedata. E maka wajar nterem kalak stres doni enda, buen keri waktuna ngukurken si la atena bage. Si enggo bere Dibata mantap sitik kal waktu. Age nukun aku man bandu perunggun teladan. Sitik nge pemere Dibata ban bandu, tah waktundu la lit ngkirasa. Me enggo dat japina kita. La nge lit penampat Dibata man bandu selama nggeluh, tah la pernah kam sempat ngkirasa. Ma sempat, lang pemere Dibata ngeri, maka tahndu. Kai kin kakndu la bere Dibata banta ya, belasken dege. Kusungkun kam ya, kai langa bere Dibata bandu? Belasken min. Mesera kakndu ngelasken ce. Rupa mejile, mejile kam kerina. Akapndu bandu mejin. Langa kak Dibata mejile kam, kam ngalepa. Tuhan ngatakenca kam mantap, bandu ngatakendu la mantap. Enggo kataken Dibata kam keleng atena, menurutndu kam la ikelengina. Itu kan salah berpikir kita kan. Kalak-kalak si la gejapna ia kelengi Dibata, uang keluarna pe tinggi. Orang yang nggak merasa dicintai Tuhan itu akan memiliki biaya hidup membeli cinta dari orang. Jelma si kitik kapna bana akan punya biaya operasional besar untuk membeli pengakuan orang. Apai kam jenda si kitik kapndu bandu, pasti galang uang keluarndu ngangkat-ngangkatken bana. Pasti itu. Tapi jelma si tahna ia keleng ate Dibata, irit biayana, sebab kai pe la ia perlu. Engkai? Sebab memang kam kelengi Tuhan. E maka apai kam jenda si mbue kal pemana gayandu, ermasalah nge kam secara kejiwaan. La tahndu kam keleng ate Dibata. Banci tangkapndu pesan enda. Anak-anak si la gejapna ia kelengi nande bapa nge ngulah. Langa ditahna keleng ate nande bapana ia, lo daramina si man kelengen ia. Jadi, bersyukur bukan setelah kita sukses dalam usaha personal kita. Bersyukur adalah sebuah skill, kemampuan, keterlatihan mengumpulkan semua kebaikan Tuhan, seh maka malem ateta, sebab ma lit si la mehuli ban Dibata bas geluh enda. Si ban kita la mehuli, e birawan kita banna. Lit dosenku berkata begini, enda bukan soal besaran persembahan ya, ula kari soal angka kolekte lebe tangkapndu, kuletakken lebe dasar filosofisenna. Bersyukur adalah tanda si lit bas kam e inikmatindu ras malem atendu banna. Orang yang tidak bersyukur, banci jadi si bas kam e pe la akapndu lit oratna. Bersyukur adalah teknik merasakan pemberian Tuhan yang ada, atau teknik menikmati kai si lit bas dirindu. Orang yang tidak bersyukur berarti si bas kam e langa jangndu. Tangkap pesan enda. E maka metenget kita nande bapangku, adi lit kam jenda jarang bujur Tuhan nindu man Tuhan, si bas kam ena la kam mpuna. Titipen. Adi nina John Maxwell, kita hanya bisa memberi apa yang kita miliki. Kita tidak mungkin memberi apa yang kita tidak punya. Pas kakndu e? Pas. E maka adi labo umpamana atendu malem, lo banci ndigan pe kam erbahan ate kalak malem. Adi getem bas, rananta ndarat pe erpurairat. Adi paksana akapndu sedak, pet kita ngisak-ngisak. Lang adi paksana kam bahagia, nggak mungkin kita ngisak-ngisak. E maka adi lit pagi idahndu jelma jahat, ula kai mbangindu, paksana nge getem tendina, sebab diberes bas la bage daratna. E maka e pe banci kang jadi kehati-hatin banta. Adi pet ka kita ngelukai teman, itu tandanya kita yang bermasalah karena dalam diri kita ada yang tak beres. Kalak si nggit ngataken bujur man Tuhan, logikanya sama. Berarti si lit bas kam e kerina mere kemalemen ate, seh maka lit feelingta bersyukur. Tapi adi lit jelma la bersyukur man Tuhan, jangan-jangan si bas kita enda sada pe la lit oratna. Banci tangkapndu. E maka kusungkun kam, kam usur ngataken bujur man Tuhan tah langa? Ula kerlatih kapndu nggeluh teman si bas kam enda la lit oratna maksudku. Buang-buang umur kita hidup, memperjuangkan apa yang nggak bisa kita kecap dengan baik. Buang-buang umur kita hidup hanya untuk mencari apa yang tidak bisa kita syukuri. E maka tupung suruh Dibata ngataken bujurlah nina, bukan soal uang, ini teknik latihan berpikir. Asal tepat carata berpikir, si lit e kerina maba kemalemen ate. Asal sarah kita rukur, kadai ta pe lit la jore. Apai kam jenda enggo mulai bayak kin, jore nari? Apai kin kam si bayakna kal jenda, tolong tunjuk tangan. Lah mis iban kam jadi ketua klasis. Apai kam si bayakna runggun enda? Yakin udah sejahtera? Ntah lit denga man tamburenndu atau lit man ayakenndu si lenga akapndu erseh-seh ngadi wari enda? Capek lo jenis hidup ini. Si bagenda. Ngasa nandangi mate ah pe kita lit denga si lenga ternikmati kita dengan baik. Ketika Allah meminta Israel melakukan syukur, adalah teknik si iajari Tuhan. Gelah kita fokus pada apa yang baik dalam hidup kita, bukan pada apa yang belum kita dapat dalam perjalanan kehidupan. Sekali nari, seh buena jelma menderita doni enda karena menghabiskan waktu memikirkan, ngukurken si la atena bage. Si bage ateta sitik kal waktunta. Itu satu. Poin berikutnya, bersyukur ibere Tuhan jenda telu dalan kalak Israel nehken persembahan. Mari kita cek. Si pertama lebe, yaitu mengingat peristiwa bangsa Israel lepas dari padang gurun. Nen lebe dasarna ya. Dasar bersyukurna enda lebe. Rayakenlah telu wari raya setahun guna mereken kemulian man Tuhan. Apa yang pertama? I bas bulan Abib, bulan tupung kam nadingken Mesir. Persembahanna langa jelas e. Tapi apa yang disuruh? Rayaken. Kai si man rayanken? Inget-ingeten tupung pulah dari Mesir. Jenis persembahannya nggak disebut. Si isebut adalah ingat kelepasanmu dari Mesir. Apa ini? Soal memberi uang kah? Bukan. Soal latihan nginget kiniulin Tuhan. Berendu pesen teman, nande bapangku. Adi la tehndu dasarna, ena lo persembahan, ena uang takut. Beda uang takut, beda persembahan. Sekelai tamandu kak sen ku amplop e. Lo kuteh angkandu tah lang si tamandu ena sekelai tah la. Adi la angkandu wari enda kam hanya mere uang takut man GBKP. Dan aku gak suka jemaatku memberi dengan tidak mengerti. Harus mengerti. Kai keda dasarna kam mere kerja rani wari enda, belasken dage. Angkandulah. Tradisi, karena bulan 8, karena reh surat pengelayasi Moderamen, atau karena sudah perlu runggun kas. Kai dasarndu mere sendah? Jika nggak bisa kam jawab, hari ini kam hanya memberi uang takut. Dan aku tidak suka jemaat GBKP mere sen hanya karena uang takut. Bukan itu GBKP. GBKP itu memberi persembahan karena penalaran yang benar. Coba si nina enda, rayakenlah peringet-ingeten ndarat kam Mesir nari nina. Jadi lit palasna erban perayan enda ndarat Mesir nari. E maka usulku lebe si pertama, adi kari kam erban persembahen nande bapangku, cuba kira lebe piga kali kam pulahi Dibata bas malapetaka nari. Piga kam kali jenda kam enggo ban Dibata sehat. Piga kali kam ndarat opname. Piga kali kita pernah bangger sehat ulihi. Piga kali kita ras narus-narus berkat tapi ulihi bere Dibata mejuah-juah. Piga kali kita gagal dalam usaha kita, ternyata kita lanjut dalam kehidupan. Piga kali kita terpuruk, sudutken kalak e narus-narus stres, narus-narus stroke, kita sehat ban Tuhan. Piga kali anakta narus gagal, jadi ka ia jadi jelma. Piga kali usahata nggak berhasil, tetap kita hidup. Itulah kelepasan dari Mesir. Ersembah adalah sebuah kalkulasi perhitungan spiritual bahwa Tuhan pernah melepaskan kita. Ya, lit kam jenda la pernah sampati Dibata? Atau lit kam anak teladan enda kam usur ban kam mejuah-juah la pernah je campur tangan Tuhan? Apai kam jenda kam lalap erbanca kam jore, la pernah ikut je Yesus? Gelah mis ka kam si ban jadi gubernur, berarti hebat kal e, la perlu Tuhan. Apai kam jenda asal kam nangkelisa jadi naring? Asal kam ngupayakensa lanai pernah gagal, apai kam jelmana? Enggak ada. Semua kita dibantu Tuhan ini. Penampat Dibata kerna erbanca ita jore. Ndai enggo kataken penguda arah introitus. Itu sebuah penggejapen kalak Israel. Aminna batang ara la erbunga. Kerina asuhen mate. Page la lit ulihna. Kerina masap gia. Nina pemasmur, "Tapi aku tetap ermalem ate sebab Tuhanku setia," gitu. Pemasmur mengucapkan syukur, labo erkiteken kerina bagi ukur. Pemasmur ngucap syukur karena di antara yang tidak stabil dalam perjalanan hidup, ada Tuhan yang stabil, begitu. Nande bapa turang senina, cuba cekndu kari kai yang paling stabil dalam hidup ini. Gua pe lit pengalamenta. Tah lit kam jenda pegawai negeri, naik turun nge pangkat e. Posisi pun berganti, banci sekalenda kepala seksi. Tik nari lanai jadi kai pe. Sekalenda banci sukses binagandu, bulan depan lanai jumpa rega. Periode enda terpilih kita pengurus PJJ, periode si reh lanai ka. Periode enda kam pertua diaken, periode si reh banci lanai ka inget kalak. Periode enda mbue senta, periode si reh kari enggo ka ita ngeraih. Doni enda la tetap. Tahun enda sehat kita, tahun si reh banci ka ita opname. Tahun enda nterem kade-kadeta nelpon, tahun si reh banci la lit inget kalak. Segala sesuatu berubah. Sada nca la berubah. Keleng ate Tuhan kam ngadi detik enda apapun yang terjadi. Ganti periode, mau terpilih tak terpilih pertua diaken, terpilih tak terpilih kam kepala dinas, kerina e berubah. Tuhanndu ngenca ingetna kam ngadi detik enda. E maka adi lit ka kam jenda teman-temanku, gara-gara jabatan tah gara-gara sen maka meganjang siakap banta. Merampek e teman. Lanai pagi kam je, lanai lit si ngingetsa. Orang penting itu karena ada orang berkepentingan saja. Asal la lit kalak berkepentingan bandu, la lit orang penting, teklah kam. Aku pe ban moderamen aku eng maka banci lolo kalak, lang pagi banci lanai. Jabatan itu tidak stabil. Si stabil, enggo pe pagi aku pensiun, anakku ndai, nina Kristus. E stabil. Lang jelma katandu, labo. Ayondu pe sambar aina na, mbarenda lo bagena. Enda enggo tambah garis-garis artistik sorgawi. Mbarenda gesteng, gundari enggo melala je balurenna. Gua dage, stabil? Lang. La stabil geluhena. Yang stabil siapa? Kristus. Sehat, bayak, musil, jago, erpangkat, meteruk, lalap tena ita keleng. Dan itu yang pantas kita syukuri, maka ndai bacakan penguda. Kutera pe doni enda ngataken bujur aku man Tuhan karena hanya Tuhanku stabil. Kalak Karo pe angkane. Pernah beginda lagu Abang Sayang kaka nguda? Adi erduit abang sayang, la erduit abang melayang nina. E maka pai kam jenda perbapan, modalndu ersen nai ngempoi ndeharanta, enggo kam medata e. Pensiun kam sekali lanai kam pede, engkai? Turun. Ula kerkakndu lalap kam datas, nggak bisa. Apai kam jenda anak perana? Bangga kam bapandu ersen, e kakndu modal ndarami rondong. Medate, mate bapandu e kam pe getem nge. Lo senndu a. Bapandu e pe melala utangna. Banlah kata-katana saja, ngeraih nge debe. Apai kam jenda ndarami pasangan karena ada mobil dan rumah? E kakndu modal kam ndarami pasangan, kena inflasi. Turun harga. Sada ngenca stabil doni enda, keleng ate Dibata, tidak pernah berubah sampai detik ini. Metua nguda ersen bayak erpangkat erselang, ngena atena kam. Kan itunya dasar kita bersyukur. Adi kalak Karo lang ku tiga durin galang kolekte, la ku tiga durin ketek kolekte. Anak teladan enda lit nge perbegidina. E gua nindu teman. Wari-warin kam tah lang. Aku anak kabung. Kabung ahli begu ganjang nina. Aku Barus Kabung nari, jah nina lit begu ganjang, pangudeang kane. Nina kalak begu ganjang, ning kalak nge ya, so aku la kabo kuidah kal. Ning kalak begu ganjang enda, nen ku das reh gedangna, nen ku teruh reh gendekna. Iyo. Begu kai kinete? Berarti gedang gendekna begu ganjang e tergantung posisi leher kita. E maka idahndu begu ganjang, ola bage nindu nia cekakna kam kari nina nai tua-tua. E maka tungkukken gelah reh gendekna nina. Berarti gedang gendek begu ganjang tergantung di leherku. Jurgak ita gedang ia, tungkuk kita gendek ia. Cuba bayangkenndu bicara lit anak runggun teladan. Bujur kam, bujur aku, lat-lat kam, lat-lat aku nina. Kai kakndu bedana ras begu ganjang? Sor aku, galang kolekteku, la ku sor, la ku gereja nina. Kai kakndu bedana ras begu kabung ndai? E maka adi lit kam jenda gara-gara kalak kam bujur, teman. Berarti enggo pindah ku teladan begu kabung. Jelma si wari-warin bage kal. Orang Kristen itu stabil. Mau la erbuah ara, mau la ku tiga si nuan, terserah Tuhanku baik, gitu. Enggo banci tangkapndu e. Berarti ngataken bujur bukan soal ada uang, tapi stabilitas mental untuk melihat bagaimana baiknya Tuhan. Peteluken. Kalak Israel enda i padang gurun nari enggo biasakenna ngeripe yang dia sebut dengan persembahan. Ngeripe. Engkai ia ngeripe? Gelah i padang gurun ah ula lit sada pe suku Israel lemah. Israel landu 12 sukuna, 12 suku Israel. Jadi tradisi Israel enda berpikir, berkat ta padang gurun, jangan ada suku yang akan mati di tengah jalan. E maka persada-sadana gegehna. Gelah ula lit seninangku turang kami enda mate tengah dalan. Padang gurun itu banyak tantangan. Bangsa-bangsa si deban pe melala mengancam, Moab, Babilon, Persia, Pilisti, banyak. E maka kalak Israel carana gelah ula lit sukuna tading, nggit ia pepulung sen dalam bentuk persembahan ke Tuhan, gelah kerina bangsa enda megegeh. Kerja rani adalah cara kalak Israel mengumpulkan dana yang dipersembahkan bagi Tuhan, gelah 12 suku Israel ula lit lemah bas padang gurun. Adi hewan buas dahndu yang terlemah usur lebe sarutna. Anak lembu, anak kambing, anak manuk irik-irik tempulak. Ula lit lemah temanta padang gurun. Kerja rani enda pe bage fungsina, teman. Kerja rani enda labo dalam rangka gelah enggo kita nehken sen. Wari enda kataken kami man bandu, jumlah runggun se-GBKP lit 666. Ingan perminggun 927 se-GBKP. Panditandu lit 560, vikarisndu 60, detaserndu 184, pertua diakenta 11.600. Pegawai GBKP lit 100, pensiunan GBKP lit 120. Adi jumlahken kerina, lit 3.000 kalak man biayan sada bulan GBKP enda. Asa kai kakndu persembahenndu maka pase? Coba kam ertangkel. Salah sada referensi berpikir. Aku usur kal kubaba ku persidangan. Masih ada sekitar 90 orang pendeta di GBKP hidup di bawah UMR. Pitu klasista defisit. I Medan enda banci jadi kam lang. Tapi i Dairi, i Munte, Tiga Binanga, Lau Baleng, Sinabun, Sibolangit, 100 panditandu hidup di bawah UMR. Bisa nggak kam muji Tuhan i jenda tanpa nginget teman? Ngasup kam jenda ngataken Dibata erkuasa, mulia Engkau Allah, sungguh baik. Lit temanndu duru ah la man. Gereja apa ini? Adi aku bage, la kuali oratna geluh enda adi la ita sitatangen mengetahui. Itu prinsip kerja rani di padang gurun. Ula lit tading bangsa Israel enda, gelah ola dahupken binatang buas, ola lit kurang-kurang vitamin padang gurun ah, gelah ola kari e iincar oleh negara-negara yang kuat. Kerja rani bukan soal nama sen ku amplop, teman. Kerja rani adalah sebuah kesadaran galang kita GBKP enda. E maka ertoto kam rumah, Tuhan, asa kai nge enda panggongku, gelah nggeluh GBKP si malem enda bage. Apai kam jenda anak Munte? Anak Lau Baleng? Anak Sibolangit? Anak Sinabun, Kecamatan Simpang Empat. Terus ku Kecamatan Kuta Buluh. Ah, mejabunta bage. Adi cek kami, klasis pembangunan enda surplus. Lit i kuta teman-teman Sampaten bage. Itulah artinya jadi GBKP, sada kula ni Kristus. E maka aku usur adi nehken persembahan kam ningku man perpulungen. Bukan soal ngasih uang, tapi sebuah kesadaran nterem kap kami enda. Ersembah man Tuhan ada sebuah latihan manajemen. Labo latihan meresehen, latihan manajemen. Kalak Israel lit telu persepuluhenna. Dalam kan kuturiken melala denga. Kalak Israel telu persepuluhenna. Sada tanggung jawab bernegara. Uga maka negara enda sukses. Bage, itu persepuluhan pertama bagi Israel. Persepuluhan kedua, tanggung jawab keluarga. Kalak Israel telu kali ku Jerusalem sada tahun, ngadi detik enda. Adi telu anakta, berarti lima kita sada jabu. Limana kita ku Jerusalem telu kali, sekai kakndu biayana? Gundari 40 juta ku Jerusalem. Empat kita, lima kita sada jabu. Berarti 200 juta, telu kali setahun, 600 juta. 600 juta gelarna persepuluhan yang disediakan di rumah. Engkai? Gelah biayandu ndahi dahi-dahin Tuhan ula tulpak. Adi zaman gundari, persepuluhan jenis kedua enda, biaya Natal, iuran-iuran PJJ. Si penting lit biaya untuk pertumbuhan rohani keluarga, bage. E igelari persepuluhan bas kalak Israel. E maka adi lit bagi kita umpamana, adi kalak Israel, ota kita retreat ningen, malik senku nina man kalak Israel, koruptor e. Berarti la kam ersikap, bage. Piara kita, kutip panitia 1 juta per keluarga lit anakta ketek. La lit senku ninta man kalak Israel, koruptor e. Berarti la kita rukur bahwa lit anakta man biayan tiap 5 tahun. Bulan Natal enda, kita si enggo kegalangan anakta, enggo si nguda anak perana. Aku anakku dua, si nguda anak perana je, kegalang. Natal ia tiap berngi ia ndarat, mulai tanggal 1 sampai tanggal 30. Sekali ndarat ia ernatal limpul si sitikna. Ongkos, la ka bias pe. Sangko kali jelma tena ngena darat ah, traktirna kanak mamana. 75 sekali ndarat, ongkos kolekte man bakso dua kalak, bage. Dua ia, ma 100 limpul. 100 limpul kali 30 wari, enggo panna kami 3 juta untuk Natal saja. Ula katakenndu, si lang-lang dahinmuna nindu, la banci bage. Ula erbanca iteta beluh nanggung jawab isa lang. Adi aku bage nggeluh. Asal enggo sudu ngudu anakndu, utangndu 3 juta per bulan Desember pertakal, apapun ceritanya. Pala ula naleli. Ritrik anakta la lit sen nindu, megelut kari Dibata, pala suruh legina. Gua kin nindu. Gelah kutotoken, totoku begiken Dibata kan. Asal enggo bere Dibata pupusndu, tanggung jawabi gitu. Aku enggo kuban matematik.